Jakob laikhak bung 4. Kisaktheihna siatna bul ahi. Na lak uah kidounate leh kinaknate koi akipan hong suak ahi ua? Hiaite na pumpi hiangte ua kidouna bawlna, na nopsak utna ua kipan a hong suak khete ahi kei ua hia? Na lunggulh ua na nei tuan kei ua, huchiin tual na that uh. Na eng ua na ngai thei tuan kei ua, huchiin na kidou ua, gal na bawl uh. Na nget louh ziak un na nei kei uh. Na ngen ua na nget dik louh ziak un na ngah kei uh. Na nopsak bawlna ding lel ua zat na tup ziak un. Nou angkawm hatte aw, khovel lawm hihna zaw Pathian melma hihna ahi chih na thei kei ua hia? Huaiziakin khovel lawm hih ut peuhmah Pathian melma in a kibawl nak hi. Ahihkeileh, eimah a teng kha in haza khop hialin a hon deih chih Laisiangthou in a gen bangmah louin na ngaihtuah ua hia? Himahleh aman hehpihna tam sem a hon pia hi. Huaiziakin Laisiangthou in, Pathian in mi kisatheite a dou a, kingainiute bel a hehpihna a pe nak hi, a chi. Huaiziakin Pathian ah kitulut un, Diabol dou un, hileh nou a hon taimangsan ding hi. Pathian naih unla, huchiin aman a hon naih ding. Khialte aw, na khut uh silsiang un, lungsim thuah neite aw, na lungtang uh hihsiangthou un. Lungkham unla, sun unla, kapkhia un, na nuih un sunna suak henla, na lungnopna uh lungngaihna suak hen. Toupa mitmuhin kingaineu un, huchiin a hon hihlian ding hi. Unau gensiat dan bawhsiatna. Unau gensiat dan bawhsiatna. Unaute aw, kigensu tuah kei un. Kuapeuh in a unau a gensiat hiam, vai a hawmkhum leh dan gensia a vai hawmkhum ahi. Dan a gensiat leh dan zui mi na hi kei ua, na hi kei a, vaihawmpa na hi zaw hi. Dan pepa leh vaihawmpa, amah hondam theipa leh hihmang theipa khat lel a om hi. Nang na vengte na vaihawmkhum kua kisa na hia? Mi hausate ngaihtuah khelh. Tuna a nouten ngai un, tuni hiam zingchiang hiamin huai khopi ah i hoh ding ua, huaiah kum khat i va tam ding ua, i sum sin ding ua, punna i mu ding chite aw, zingchiang ah bang hong tung ding ahia chih na thei kei uhi. Na hinna uh bang ahia? Tuimei sawtlou kal a hong dawk a mang nawn lel bang na hi uhi. Huchiin Toupan pha a sak leh i dam dia, hiai hiam huai hiam i hih ding, na chih ding uh ahi. Himahleh na ki-otsaknate uh na suang zaw ua, huai bang suanna tengteng gilou ahi. Huchiin kuapeuh thil hoih ding thei a hih tuanlou zaw amah adingin khelhna ahi.